Doe't ik troch de loft wer ris fleach, mei it mûske heech op 'e rêch, wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Frou Holle. No, dat wie juster ek wat, net? It hiele eilân wie yn 'e put fan Bear Boeloe sprongen op syk nei it grutte jild. Rinne, Klaske, en pakke watst pakke kinst. Au, Willem, dit is net grappich. Ah, fanke, jout neat. Men moat der wat foar oer hawwe. Oh, kwak, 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 Piekje, wy krije wjukken fan al dat jild. Oh, kwak, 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 kwak. Ik, ik moat der mar efteroan. Oars komt der neat fan Bear Boeloe telâne. Bin ik bang? En sjoch no ris. Wieke springt ek yn 'e put. As se efkes letter de oaren tsjinkomt ûnder, hat se net stilsitten. De oaren hawwe der lykwols gjin each foar. Se lykje wol rûzje te meitsjen. Hoi, hjir bin ik al, seit Wieke as se Bear Boeloe sjocht. Der wie in beamke mei apels dy't plukt wurde moasten en, en ik ha de bal ek út de oven helle. Dy wie klear, snapst wol? Moai, Wieke. Mar elk ropt en raast troch elkoar. As jo miene dat wy hielendal troch dy akelige lange en tsjustere gong krûpt binne om hjir jo kessens op te skodzjen, no, dan binne jo goed mis. Seit Muoike Doet lilk tsjin frou Holle, dy't elk freget om efkes te helpen mei har wurk. Krekt, wy hawwe thúswurk genôch te dwaan. Ús eigen kessens bygelyks. Dy moat ek nedich opskodde wurde. No ja, it is fansels ek gjin wurk foar manlju. Dy kessens bedoel ik. Seit Hedzer tsjin Keakeltsje. Ik begjin der net oan. Nee, en ik ek net. Fynt Klaske de knyn. Wy hawwe genôch oan ús eigen. Wolst my even helpe, Bear Boeloe? Freget Wieke dan. Ik sil dy âlde frou har kessens even opskodzje. Safolle wurk is dat net. Fansels, Wieke. Ik help dy. Fansels. Seit Bear Boeloe bliid. En sa sit dat. Tegearre skodzje se de kessens oant de fearren derút stowe. Miauw, fearren. Miauw, dat docht my earne oan tinken. Miauw. En sjoch Piekje no ris. Hey, leuk, leuk, leuk. Kessens opskodzje. As se klear binne, krije se fan frou Holle elk in apel en in lolly. Lolly, lekker. Tige dank, hear. En sjoch, dêr is de poarte. Dêr kinne jim wer nei boppe. Goeie. En de oaren? Hast wolris heard fan pek en fearren? It is skandalich. Wêr liket it op? Soest sa'n minsken net. Midsiuwske praktiken. It moast ferbean wurde, sis ik. Hoi, wat? Is dit no in bernerige? Skandalich! It is mar goed dat it dien is. Sa is it. moatst lekker sliepe.